Tere, mina olen Erki. Minu hetkene roll on süsteemianalüütik, IT-süsteemianalüütik. Ning rolli staaž üldse selles valdkonnas kuskil 5 aastat. Tere, mina olen Britt. Minu praegune ametinimetus on hästi lohisev, on ametlik on tarkvara arendusüksuse juht. Aga ma lihtsalt siis öeldes on tiimijuht. Ja kogemust valdkonnas on juba 14-15 aastat. Mina olen Rauno, mina olen jaepanganduse analüüsiosakonna juht ja selle all me mõtleme nii äri kui toote kui selline andmeanalüütikat. Meil on selline huvitav kombinatsioon sellest. Ja analüüsivaldkonnas olen ma töötanud 5 aastat. Minu kui süsteemianalüütiku kõige peamise nagu ülesanne võib võtta kokku niimoodi, et on võtta äriline sisend, aru saada ärilisest vajadusest, mida me peame ehitama, miks see vajadus eksisteerib ning tõlgendada see siis tehniliseks nii-öelda spetsifikatsiooniks või selliseks nõudeks, mida siis anda tarkvara arendajatele üle, mille põhjal siis nemad saavad väga konkreetselt hakata juba seda lahendust nagu ehitama. Ning selles mõttes analüütik on nagu IT-analüütik on siis selline vahe roll täielikult nagu äri osakonna ja täielikult nagu tarkvara inseneride vahel. Tema on siis inimene, kes võtab selle info, selle sisendi sisse, mõtleb selle peale, et kuidas meie andmemudelis võiks see lahendus välja näha, kuidas võiks info liikuda, kuidas see lahendus rakenduses võiks välja näha, kuidas on kasutajal kõige mugavam seda kasutada ning ja seal juures olema ka leidlik, et kasutada ära olemasolevat süsteemi, ehitada see niimoodi sinna süsteemi sisse, et ta sobituks, ta oleks jätkusuutlik, aga samas mitte ehitada kosmose laeva, et see teha võimalikult selles mõttes leidlikult ja kiiresti, aga sellegi poolest järgides neid nõudeid, mida on vaja tegelikult lühidalt. Mina olen spetsialistist välja kasvanud, Erki on minu järglane analüütikuna, et kuna ma alustasin LHV-s süsteemi analüütikuna samamoodi, et siis ajamöödudes olen jõudnud tiimijuhiks ja selle tõttu on võibolla ka minu tööl on natukene kirjum võrreldes teiste võibolla tiimijuhtidega, kes meil majas veel on lisaks, et ma olen üritanud järjest rohkem tulla välja sealt analüütiku rollist, aga kuna ma olen seal olnud nii süsteemi sees, et siis me ikkagi natuke teine kord annan nõu ja nõustan ka siis arendajaid või analüütikuid väripoolt mingi lahenduse leidmisel. Ja siis teine pool, mis siis tiimijuhi nii-öelda põhiroll on enamasti, on siis just inimestega tegelemine, nendega igakuiselt vestlused, kuidas neil läheb, kuidas neil on töökorrahul, mis iganes probleemid, rõõmud, mured neil on. Siis on äriga koostöö aitamine, just uued, kas lahendused, tooted, jälle mingi probleem vaja lahendada, et seal osata kaasa mõelda, et kuna ma olen teatud süsteemidega, mis on minu tiimidega seotud, et siis ma olen nendes hästi, hästi kodus, et siis ma oskan just võibolla kiiremini pakkuda ka lahendusi välja. Ja siis on värbamine, on üks suur ajast läheb sinna. Ja väga palju käin koosolekutel, üritan käia küll just sisukatel, et ma arvan, et meil väga ei ole sellised koosolekuid, et me lihtsalt saame kokku ja räägime, et noh, kuidas teil läheb ja pigem on ikkagi mingi asja, kas lahendus, et kas on siis uue asja väljamõtlemine või siis mingi probleemi lahendus, et kuidas midagi paremaks veel teha. No, mulle see väga meeldib, et ei ole nagu mingid korralisi koosolekud, et alati see koosolek on olnud ja me peame kokku tulema, et seda ei ole. Et mul on samamoodi, mul naudin seda, et ma saangi teha spetsialisti tööd, ja mu kalender ei ole koormatud mõtetute kokkusaamistega, vaid ainult siis, kui ongi vaja konkreetselt arutada midagi ja leida nagu, noh,
nii-öelda arutada seda lahendust kellegi teisega veel. Nii. Ja siis olen ka seal vahelüli äri ja IT vahel, et mina olen inimene, kelles võib natuke võib-olla ärile halvemini öelda, et kui arendus tahab väga hästi ja järiga läbi saada, siis teine kord olen mina see, kes ütleb ei neile, et sest inimesed taha väga halvasti või mitte halvasti öelda, et ei saa, et siis teine kord lõpka neid otsuseid teha. Ja hästi kahju on see, et ma pean hästi palju, kuna ma käin koosolekutel kuskil rääkimistel või värbamisvestlustel, et siis ma olen üli vähe laua taga. Ja siis on hästi tore, et meil on hommikuti ja need stand-up meetingud, et siis ma saan kogu info sealt kätte, kuidas meil inimestel tööga kulgeb, kas on mingit takistusi, kas mida sai, midagi saab mina oma juhin ära teha. Et siis on selline hästi hea koht, kus ma saan jälle selline pildi ette, et ma olen päevaks selle kadunud, siis vahepeal käin ja siis tulen järgmine hommikel tagasi ja küsin, noh, kuidas nüüd läheb, et väga hea testi läheb. Stand-up meeting on selles mõttes hästi efektiivsed, et see ongi iga hommikul väga lühike, mingi 10 minutit maks, mingi selline lühike koosolek, mida sa tegid eile, mida sa teed täna ja kas sul on mingit takistusi. Igaüks käime niimoodi ringis, igaüks räägib ja sellega on ka kõigil nagu selge, et kuidas praegu meie tiimil läheb, millega keegi tegeleb ja kuidas on. Noh, võrduseks näiteks meie andmeanalüütika osakond on märksa rohkem ärile selles mõttes lähemal, kuid samas me oleme nii-öelda äripoole pealt vaadates nagu pigem ikkagi tehnilised inimesed. Meie roll on olla erinevate valdkondade inimestele ja tootejuhtidele selline parem käsi andmete valdkonnas. Ehk kõikides küsimustes, mis nende toodete ja nende äri puudutavad ja on andmetega üht või teistpidi seotud, nendes küsimustes on meie alati nagu laua taga. Ja seal on väga palju erinevaid probleeme ja küsimusi, mida meie nagu lahendame. See algab sellistest täiesti lihtsatest küsimustest, et kuidas minu äri läheb, kui palju mul lepingud on, kui palju mul klient on, kui palju ma eelmine kuu käivet tegin ja nii edasi. Ja see on kõik selline hästi lihtne basic analüütika, mis on meie jaoks tegelikult kõik juba niimoodi ära tehtud ja ära lahendatud. Me oleme sellised ülesanded enda jaoks ammu ära automatiseerinud ja edasi jõudnud juba nagu järgmisele tasemele, kus me vaatame juba märksala rohkem sügavalt sisse. Me üritame analüüsida, kuidas mingit asja paremaks saaks teha, kuidas me saaksime olemasolevaid protsesse veelgi efektiivsemaks teha, mida peaks tegema teistmoodi ja kuidas nagu kõike seda asja märksa efektiivsemaks teha. Nii et siin on nüüd see nii-öelda igapäeva selline rutiin nagu selles mõttes kadunud, et meil on iga päev ees nagu absoluutselt uued väljakutsed, absoluutselt uued küsimused ja sellepärast see nõuab meie poolt vaadates hästi sellist universaalset omadust erinevate nagu probleemidega hakkama saada, et meil peab olema väga hea teadmine sellest, kuidas see äri täpselt töötab, mis on seal kõik see tehniline taust, kuidas andmebaas on vastavalt üles ehitatud ja missugused on kõik sealsed nii-öelda need seosed, mis kõik kogu seda toodet nagu kokku panevad, nii et see on tegelikult minu arvates üks hästi suur eelis meie sellise töö juures, et me mõistame nagu juba hästi, mis tegelikult mootorial nagu töötab. Ja tegelikult jah, see on nagu jah, see ongi nagu see suur võlu selle juures. Ja kuna me katame tegelikult väga palju erinevaid tooteid ja erinevaid tiime, siis hästi oluline osa meie tööst on ka see, et me suudaksime väga hästi suhelda erinevalt vastaspooltega. Et esiteks me peame saama ärilt väga tugeva sisendi ja selle osas nagu kõik nendega alati üle rääkima täpsustama. Teisalt me ei saa nagu olla kunagi mingis ühes valdkonnas eksperdid ja seetõttu, et me käime päris tihti erinevate valdkondade inimestega omakorda nagu asju täpsustamas. Me tihti käime IT-analüütikute käest küsimus, et kuidas te olete parasugu mingi asju üles ehitanud, kuidas see mõjutab näiteks meie andmemudelit ja kuidas see antud selle probleemi kontekstis siis nagu meid mõjutab. Nii et me oleme jah selline üpris paindlik ja selline nagu erinevate nagu osakondade positsioonide vahel selline paiknev roll. Hästi oluline roll minu arvates just, et just tootejuhtidele selline abi, et kui on mingi konkreetne infovajadus või et tahetakse hinnata, et kui suur on probleemi nagu skaala või siis et prioritiseerida mingid arendusi siis läbi andmete analüüsimise tänu sinu abile, siis on võimalik see
see info välja võtta ja see otsus nagu informeeritult teha. No just, tänapäeval ei toimu otsused selle baasilt, et kellegil tuleb kõhutunne ja ütleb, et ma arvan, et me peaksime selle asja tegema niimoodi ja ehitame ta üles. Ei, teeme selle nõppu oranžiks ja olgu ta siis suur ja nii-öelda keset seda nagu ekraaniks. Et sellised asja, no ütleme, et normaalsetes sellistes situatsioonides ei arvestata niimoodi, et me ehitame ikkagi selle protsessi üles selliselt, et me küsime andmete käest, mis on see kõige optimaalsem lahendus ja andmed dikteerivad tegelikult meile, mis suunda võtta. Et ta mõnes mõttes jah selline nagu oluline vahelüli, millega pannakse paika tegelikult edasised sammud ja siis teatud sellise väikse nagu viitega jõuab see kõik nagu hiljem viitasse ka. Äri korrus on väga viisakas ja käivad igapäevaselt teismoodi, et siis ei ole IT-s osas ka, et nüüd arvad, et toime peab hakkama ka nüüd kostüümis käima tööle, et sa võid, aga sa ei pea, et see on ka selline vaba pool. Ja mis veel on nagu selline, ma arvan, selline lihtne ja veel elementaarne, mida sa eeldad, et sul on paindlik töökoht ja tööaeg, et kui ikkagi tuleb vahepeal elu vahele ja on vaja kas poolpäeva kuskil mujal olla, et sa saadki tegelikult kodus ka tööd teha, et sa ei pea olema ainult selles kontoris, selles ühes kohas, et jah, kindlasti on mingid ametid, kus näiteks on see, me kutsume eesleitiks siis kliendikontor, et noh, nemad peavad füüsiliselt kohal olema, aga on seal ka loodud varianti ja võimalusi, et tegelikult saaks nemad ka vahelduseks olla taustaliinil ja mitte kohal peal. Kontori keskkond isenesest on minu arvates nagu väga meeldib. Et minu jaoks isegi üllatavalt meeldib, kui ma tulin siia tööle, et töövahendid on üli nagu mugavad ja mul on isegi, noh, meil on see võimalus, et me võime kodus töötada, kui me tahame või kui on mingi vajadus, aga mina nagu isiklikult eelistan tulla isegi kontorisse, sest et mul on nagu mitu ekraani, mul on nagu laud õigel kõrgus, mul on kõik asjad nagu käe jala ulatuses ja mu töö on lihtsalt palju efektiivsem selle võrra, et mul töövahendid on lihtsalt head ja keskkond on hea ja tiim on ümber ringi, et sellest nagu old school kuubikutes olemist ei eksisteeri, et meil on nagu väga sellest avatud kontoristiil ja väga meeldiv tõesti on nagu kontori. Meil ei ole nagu üle avatud, et meil on praegu ühes ruumis on kaks tiime, et ta on ikkagi mingi sellest nukatagused on tehtud, et sa ei ole päris nii, et ongi üks korrus puhas, et see on üle üks, et tegelikult mingid sopid ikkagi on tekitatud, et sellest mõnus keskkond säiliks. Ma võin rääkida konkreetselt siis süsteemi analüütiku rolli vaatevinklist, et vajalikud oskused osata kirjutada ja lugeda SQL päringuid, siis tehnilisematest veel prototüüpimine käib meil HTML-is üsna nagu basic. Lihtsalt, et oleks, see on samuti nagu selline tööriis selle jaoks, et visualiseerida arendaja jaoks see lahendus. Et siis töövahenditest veel üldiselt üsna nagu Microsofti vahendite keskne oleme vist, et Outlook ja selles mõttes see osa on nagu seal. Igapäevaseks suhtluskanaliks nagu Brit mainis on Slack, mis on ülimugav, siis ma hetkel nagu suurematest praegu ei oskagi välja tuua. Üsna nagu isiklikuks töövahenditeks on nagu üsna vaba valik, mis millega mõned asjad ma olen üle võtnud, mis mul on varasematest kohtadest on nagu mugav ja mis nagu on minu puhul töötavad. Aga minu meelest on üsna vähe sellised nagu töövahendid, mis nagu sa pead seda kasutama ja muu ei ole nagu lubatud. Jah, oskate täiendada äkki. Täiendaks võib-olla seda isiksuse poolt, et palju värba, mis teen, et siis on ikkagi, et sa tunned, et tegelikult suhteliselt kohe ära, et kas see inimene on see, kes sa näed, et ta võiks olla minu tiimis või üldse LHV-s. Et siis võib-olla jah, et kuna meil oli üks kampaania, mis oli pank nagu sinagi, et kui sa oled head lühikesed löövad laused, et siis ma arvan, et need ongi selline, et võiks olla aktiivne, julge, nutikas, ettevõtlik
ja iseseisev. Et need võibolla natukene iseloomustavad ka põhimõtteliselt kõiki meid seal, et kelles miskit rohkem, kelles vähem, aga võibolla on see, mida me tahame oma inimestes ka näha ja siis see tagabki sellise hästi meeldiva kollektiivi, et sellised sära võiks kõike silmi saada, seda ikka kõik otsivad, aga nagu on ikka elu näidanud, et siin oskusi võib õppida, aga iseloomu ja sellist tahet tööd teha või et see valdkond siin kõnetab, et seda nagu päris sinna ei tekita. Ja. Et see peab tulema juba ise endaga kaasa. Just, üks asja on nagu see üldine valdkond, teine asja on nagu valdkonna panganduse siseselt, meil on väga palju erinevaid sellist osakondi ja erinevaid tootemeeskondi, kes siis toimetavadki erinevate osade kallal. No, meil on siis nagu kogu see maksete osa, eks, kaartide osa, siis nii-öelda krediidi, siis laenu taotlused ja kogu see laenu haldamissüsteem. Ja see mulle meeldib LHV puhul, et kui sa tunned, et või kui sa näed, et mingisugune toode või mingisugune valdkond eriti nagu kõnetab, siis on võimalik nagu liikuda erinevate osakondade vahelt niimoodi ka, et sa tunnedki, et mingi teine toode kõnetab siit rohkem, sa tahaks seda teha, see paneb sul nii-öelda silmad särama, nagu sa ütlesid, siis see on nagu võimalik ja noh, tihti ongi see, et sa alles nagu tööle tulles leiad selle. Noh, sa oled küll ühes tiimis alguses, aga sa leiad selle, mis siin nagu eriti meeldib ja mis hommikul paneb su sära silmselt tekijalt välja tulema. Ja, meil ei ole ka selliseid töökohti ka, kus siin pannakse sellisesse nagu mõnes mõttes nagu kasti ära, et sa pead tegema ühte sama nagu tegevust, ühte sama liigutust ja sulle lõrna aimuga, mis inimesed sinu ümber teevad. Et väga paljud inimesed, enamus inimesi meie ettevõttes on ikkagi nii-öelda multifunktsionaalsed universaalid, kes on ühtaegu samal ajal süsteemi arhitektid, kui ka analüütikud, kui ka arendajad, kui ka testijad ja ne oskavad kõike seda kõike nagu nii-öelda vasaku käega teha, samal ajal kui parema käega tehakse või hoopis mingit teist asja, eks ju. Et selline multifunktsionaalsus on nagu sisse kodeeritud ja selles mõttes jah, annab see võimaluse, nagu sa just ütlesid, et leida neid kohti, kus sa näed, et oh, ma sobiksin siia just väga hästi, ma tahaksin siin rohkem fokusseerida ja ennast nagu veidikene ennast seal veidi rohkem arendada. Ja noh, rääkides nüüd andmeanalüütikud, sest siis meil on väga sarnane situatsioon, kus me peame olema sisuliselt kokkünekoloog, kevitaja kõik ühes ametis, et seetõttu meil ei ole ka sellist väljakujunenud tööriste kasti, mis inimestel kindlasti olema peab. Ma võibolla mainiksin ära lihtsalt, et kindlasti nagu plussid ja sellised olulised nagu asjad, mida osata on SQL, nagu sa ise ka mainisid IT-analüütiku poole peal, siis pangas ei saa tegelikult väga hästi läbi ilma Exceli tundmiseta, nii-öelda väga hea tasemel Exceli tundmiseta, kuna tegelikult 99% pangast kasutab seda väga palju ja selles nii-öelda keeles osata oma nii-öelda vastaspooltega rääkida on päris oluline. Mitte ainult Exceli saa, vaid ka nii-öelda selle taga olev VBA keele oskamine on tugev pluss. Aga sellega katab ära sellise lihtsanalüütika, et nii kui meil läheb asi veidi keerulisemaks, kui me hakkame juba rääkima sellistest potentsiaalsetest masinõppelahendustest, siis ilma skriptimiskeelteta eriti ei saa. See tõttu R ja Python on väga head keeled, mida osata. Me on tegelikult ette, et just teatud probleemid juures peab kasutama just Excelit ja just R ja siin just Pythonit, eks see on ikkagi inimese enda valida, aga nende keelt oskame lihtsalt annab sulle võimaluse teatud probleeme lahendada. Ja, aga mis on tegelikult kõige tähtsam, on see, et inimesel oleks kaks asja, et väga hea loogiline mõtlemine ja hea suhtlemisoskus. Et ta saab hakkama kõikide vastaspooltega, kes pangas toimetavad ja ta oskab selliseid keerulise kontseptsioone hästi lihtsalt vajadusel selgitada. Ja samas jah, tõesti nagu neid korralike pähkleid nagu ise nagu lahti nuputada. Ma arvan, et analüütikutel ja tarkvaraarendajatel, nende töö on ikkagi selles mõttes spetsialisti töö ja nende töö enamasti tähendab siis seda, et nad mõtlevad lahendust välja ja nad realiseerivad seda lahendust, ehk siis nagu see on soolo töö. Küll aga sellegi poolest on nad meeskonnamängijad, ehk siis see tähendab seda, et kui me planeerime meeskonnaga mingisugust arendust, me planeerime nädalat, me jagame tööülesandeid, siis selles mõttes ta peaks olema ikkagi nagu meeskonnamängija. Ja samuti ka, kui meil mingi arendus näiteks, kuidas ta liigub,
ütleme, et kui tarkvara arendajalt liigub arendus nii-öelda kvaliteedi kontrolli ehk siis testimisse, siis samuti nagu testijaga nagu läbi rääkida, kui on mingisugused küsimusi ja niimoodi, et selles mõttes arendaja peaks ikkagi olema nagu võimeline inimestega suhtlema. Küll aga nagu väga suur valdav osa enamus tema tööst ja tema kompetentsist väljendub selles, kui ta nii-öelda teebki oma tööd ja kirjutab, realiseerib seda lahendust, kirjutab koodi. Aga ma arvan, et kõige paremini ikkagi toimivad nagu töötajana või kõige meeldivama töötajada inimestega, kes kellel on olemas suhtlemise oskus. Minu mõelest meie tiim on nagu väga hea. Ja nad suudavad arvestada nagu teiste tiimiga, nagu tiimi liikmetega. Ja samuti ka oluline kommunikatsioon. Eks kui sa võtad ise mingi otsuse vastu või tahad midagi teha, siis kommunikeerida sellest nagu teistele tiimi liikmetele. Ma arvan, et see on selline nagu suht nagu basic inimkommunikatsioon. Et ma arvan, et see teiste inimestega arvestamine ja läbisaamine on oluline, aga sa ei pea olema nagu ala seltskonna hing, et üldse töötada LHV-s. Sa võid olla täielikult selles mõttes spetsialist ja introvertne inimene ja sa saad fantastiliselt hakkama, kui sul lihtsalt on respekt oma meeskonna liikmete vastu ja sul on olemas selline basic kommunikeerimise oskus. Mis võibolla, minu tiimi, 22 tiimi osas inimesed, kui meil on 360 tagasi uuring, et siis põhimõtteliselt mõlemas tiimis, mida hinnati just inimese puhul tema meeskonna liikme tunnusena või oskusena, siis kõigil oli alati ära mainitud, et on abivalmis ja on kuidagi üldse nagu väga kõrgelt hinnatakse inimest, et just see abivalmidus toodi välja. Ja ma arvan, et tegelikult mõlemas tiimis, et tegelikult just, et noh, et see et kas inimene nüüd on üksik hund või meeskonna hing, noh, nagu just hästi just sarav meeskonna hing, kes noh, paistab välja kui kaugelt, või siis on just vaiksem tasasem, et tegelikult igas tiimis, ma arvan, et tegelikult meil on ka ühes tiimis, on hästi vaikne inimene, aga kui ta ütleb, siis kõik teavad, et tegelikult see on nagu väga väärtuslik, väga oluline ja kõik on nagu kuidagi aksepteerinud ka, et me ei nagu ei muretse sellepärast, et huvitavalt ta üldse ei räägi, nagu et kas me peaksime midagi rohkem tegema. Me nagu oleme seda arvestanud ja kui me kuskil üritustel koos käime, et iga tiimiga oleme saanud teha nagu väiksemaid üritusi ka korraldame, et siis seal on nagu just hästi hea selline meeskonna vaimu tugevdamine ja läbisaamine ka siis nagu väljaspoolt tööd. Et siis tegelikult need inimesed kõik nagu suhestavad väga hästi, et on ta siis nüüd, et õpe kui ongi just ainult nagu sellised seltskonna ja nagu väärts äravad tähed, et võib-olla seal hakkab nagu kuskid midagi kiiva kiskuma, et ei ole sellised seltskonnas olnud just, aga et kui ongi natukene tasasemad, natukene ekstravertsemad inimesed, siis ma arvan, et nad päeva lõpuks kuidagi tasakaalustavad ära ja siis mõnikord isegi, kui ma otsin mõnda inimest, siis ma tean, et ma tahaks nüüd sellised tüpaasi saada või et nüüd tema peaks olema mul selline, sest mingitel põhjustel, et siis sa lähed juba natuke mingi iseloomu omaduste järgi, et sa ei tahagi alati kõiki sellised, kes hullud palju räägivad, et siis mõnikord ongi vaja, sest tegelikult ikkagi sellised IT keskmine IT inimene, et meil on ka väga palju korruseid on meie majas, et kui seal käib ka erinevad korruste pidi, et siis ikkagi kui sa satud ärikorrustele, siis seal ongi selline natuke rohkem juttu ja sõike kuidagi teissugune, kui sa tuled, noh, näiteks meie korrust on meil on sõike kaks IT korrust, et siis need on pigem sõiksed nagu rahulikumad, vaiksemad ja siis kui vahepeal toas räägitakse, aga ta alati sõikas pidevad nii-öelda jutuvadinat ei kostugi seal, et inimesed isegi tunnetavad ära, et nüüd ma tahan nagu vaikselt olla, nüüd mul on ruumi vaja või siis saavad ise ennast välja lüütada kõrvaklappidega, et see nagu ma arvan, et pigem me oleme üritanud leida sellise mudeli, mis toimiks nagu kas kõigile kuidagi mingi sellisesse kohta seal inimese niimoodi, et tasta tal endal valida ja olla, et kui ta ise on tegelikult õnnelik ja rahul, et siis see ei ole nagu nii määrav, et kas ta on tunnust väga meeskonna mängija või mitte, et sa leiad selle mingi valemiga mudeli siin, et sobituks pilti. Just, sest oluline ikkagi ära taibata, et absoluutselt igasuguses isiksuse liigis on ju see on vajalaid just see positiivne see komponent, mis töötab võimalikult nagu hästi just selles nagu tiimis, et võttes see sama ekstravertsuse, introvertsuse näide, siis
mõlemad saavad näiteks analüütikuna oma tööga nagu saaksid väga hästi hakkama. Näiteks introvertne inimene võib-olla loeb natuke rohkem spekki ja vaatab natukene rohkem ise materjali enne, kui ta võib-olla läheb kellegi käest midagi nagu küsima. Samas kui ekstrovertne inimene võtab kohe võib-olla selline vastavõite analüütiku tolu otsa ja küsib, et kuule, räägi mulle, mis seal toimub ikkagi, et ma ei vitsi lugeda, see pikka võtta, eks ju. Et mõlemad saavad oma töö hästi tehtud, küsimus on see, et missuguste meetodite vahenditega nad selle nõuavad. Ei saaks öelda, et üks on parem kui teine, sellepärast, et võib-olla see introvert kulutab veidi rohkem aega, aga ta säästab jällegi selle IT-analüütika aega ja siis vastupidi ka, eks ju. Et see igasugune selline kombinatsioon minu arvates töötab väga hästi ja me kuidagi, meil on olnud siiamaani selline hea oskus sobitada kõik need legoklotsid kuidagi ikkagi hästi nagu paika, et ma küll ei tea ühtegi tiimi, mis ei töötaks minu arvates nagu valitatult, et selles mõttes ei ole nagu siiamaani meil tekinud sellest mingisugust küsimust. Ja võib-olla see tuleneb ka sellest, et meil on tegelikult antud inimestele hästi vabad käed teha seda, mida nad nagu teha täpselt nii, kuidas nad ise tunnevad, et on kõige mõistlikum, et iga inimene, isegi kui ta on spetsialisti rollis, saab teha ikkagi minimaalselt ise enda töö juhtimist ja siis ta saab ikkagi otsustada väga palju oma enda nagu seda ajab selle tööaja kasutusosas, kuidas see täpselt midagi teeb ja missuguseid probleeme ta lahendab. Et see on juba üks nagu võti, kuidas seda sünergiat nagu saavutada.